Günaydın. 어, merhaba, 현주림. 안녕하세요. 반갑습니다. 저는 Herkese, 스타마스터 이현주입니다. herkese merhaba. Tanıştığıma çok memnun oldum. Ben Star Master İhoncu. 저는 1992년 동갑자리 남편과 결혼을 해서 두 아이를 두고 있습니다. Ben kendi yaşıtımla biriyle evlenip 2 tane çocuk doğurdum. 저는 대기업에 다니던 남편 덕분에 별 어려움 없이 1997년에 대한민국에 있었던 IMF 사태도 별로 어려움 없이 잘 보냈던 기억이 있습니다. Ben kocam iyi bir holdingde çalıştığı için hiçbir ekonomik zorluk olmadan yaşadım. Kore'de ekonomik kriz çıktığında bile hiçbir şekilde etkilenmeden rahat bir yaşama devam etmiştim. 네. 그런데 저는 2008년 미국발 금융위기, 서브프라임 사태 아시죠? 그 서브프라임 사태 이후에 남편이 해운회사를 다니던 그 상태에서 실직을 하게 되고 미국에 또 중국에 유학 가 있던 두 아이들을 유학을 중단하고 한국으로 불러들이는 그런 일이 있었습니다. Aynı şekilde 2018'de de Kore'de gerçekleşen bir olay yüzünden Amerika'ya ve Çin'e eğitime gönderdiğimiz çocuklarımızı tekrar Kore'ye çağırmak zorunda kaldık. 저는 대기업에 다니고 있는 남편 덕분에 별 어려움 없이 그냥 냄비 속의 개구리처럼 그냥 그날이 그날인 것처럼 편안하게 그런 날들이 지속적으로 이어지면서 저의 생을 살아갈 수 있게 될 줄 알았었습니다. Ben iyi bir holdingde çalışan kocam sayesinde her gün o kadar rahat yaşadım ki bir günümle bir günüm arasındaki rahatlık farkı artıyordu. Sürekli olarak böyle iyi bir şirkette çalıştığı için hep iyi bir hayat süreceğimi sanıyordum. 그러던 제가 남편의 실직으로 갑자기 가장이 되어야 했습니다. 왜냐하면 월급을 굉장히 많이 받던 저의 남편은 다시 취업하는 게 어려웠거든요. Ama kocamın bir anda batmasıyla hayatım tam tersine döndü. Çok fazla yüksek bir maaş alan kocam artık iş bulmakta bile zorlanıyordu. 그래서 저는 급하게 바리스타 자격증을 갖추고 카페를 차리기도 했고 그런 자영업을 준비 없이 급하게 시작했었습니다. Bu yüzden ben de bunu bildiğimden dolayı hızlı bir şekilde bir kafe açıp hızlı bir şekilde orayı yönetmeye çalıştım ama hiçbir hazırlığım yoktu. 준비 없이 차렸던 소리 줄여주세요. 됐어요? 아닌데. 이 옆에 계신 분들이 오디오를 키셔가지고 그런 거거든요. 오디오를 네. 아예 나가시든가 아니면은 줌 미팅을 끄든가 하는 방법밖에 없어요. 네, 껐습니다. 죄송합니다. 네, 그렇게 카페를 차리고 준비 없이 했던 창업도 보기 좋게 6개월 만에 실패를 했습니다. Tabii ki hiçbir hazırlık yapmadan açtığım bu kafede ticari girişimim aniden olduğundan dolayı 6 ay içerisinde battı. 그러다가 친구의 권유로 네트워크 마케팅을 알게 되었습니다. 그래서 그 마케팅을 5년 반 진행하면서 한때는 센터장까지 할 정도로 열정적으로 사업에 임했었습니다. Bir arkadaşım sayesinde bir network öğrendim. O network'ü 5,5 yıl sıkı bir şekilde yaptım. Altımda merkezlere sahip olacak kadar ilerlemiştim. 이론상으로는 너무나 완벽했던 네트워크 마케팅이었는데 실제 사업에서는 전혀 그대로 이루어지지 않는 거예요. 5년 반을 애쓰면서 큰 돈도 잃어보고 또 사람에 지쳐보고 사업은 진행이 안 돼서 너무나 힘든 시간을 보냈었습니다. İlk başta çok güzel kurulmuş bir network marketing işi gibi gözükse de 5,5 yıl bunu yaptığınızda ne fazla para kazanıyordunuz ne de insanlardan ve sürekli olarak insanlardan bıkıp artık yapamayacak hale geliyordunuz. 그러다 보니 사람하고 하는 일은 정말 런더리가 나더라고요. Bu yüzden insanları görün.
네, 그래서 혼자서 하는 일이 없을까 생각하다가 주식에 투자하고 코인에 투자를 했었습니다. Bu yüzden insanlar ne zaman konuşsa benim sanki ateşim çıkıyormuş gibi sinirleniyordum. Bu yüzden yalnız yapılabilecek bir iş yok mu diye düşünüp hisse satın almaya veya Bitcoin yapmaya başladım. 네. 2017년, 18년 그때는 굉장히 코인 시장도 화랑이어서 뭔가 될 것 같았습니다. Tabii ki o sıralarda da o tarihlerde de bu Bitcoin'e falan ilgi falan olduğundan dolayı çok kötü haberler çıkıp başarısızlık oranları da artıyordu. 하지만 아무런 힘도 없고 백도 없는 일개 개미인 그냥 개인 투자자인 저는 그 시장에서 살아남기 어려웠습니다. 역시 실패를 했습니다. Tabii ki çok büyük böyle gruplar oluşup çok büyük ekiplerle bu işi yapan kişiler de olduğundan ve ben tek başıma savaşan aslında çok da bir yatırım olmayan biri olarak tabii ki doğal olarak ben de battım. 큰 빚만 남기고 저는 모든 일을 접고 이제는 보이지 않는 돈은 쫓지 않겠다고 생각을 했습니다. Bu çok fazla para kaybettiğimden artık yapacak bir gücüm, başka bir şey yapacak gücüm de olmadığından dolayı bari elimdeki parayı koruyup sabit durayım dedim. 그러다가 몸으로 하는 일이라도 해야 되겠다 생각하고 휘슬러 냄비라는 그러니까 휘슬러 같은 그런 주방 조리 도구인 미국에서 온 조리 도구 샐러드 마스터라는 것을 접하게 되었습니다. Bu yüzden en azından para yatırma olmasa da vücudumla yapabileceğim, çalışarak yapabileceğim bir iş bulayım derken bu sefer de bir Amerika yemekleri satan bir yerde böyle artık bir usta olmaya çalıştım. 네. 그 일 역시 정말 열심히 하다 보니 조금은 자리를 잡아가는 듯 하였는데 그때 코로나 팬데믹이 저희에게 닥쳤습니다. Ama o sırada sıkı çalışıp artık bir şeye tutunmuşum derken ama aslında sahada çalışan biri olduğumuzdan dolayı korona ortaya çıktı ve bu işin de vurdu. 우리나라의 유명한 요리사들도 줌으로 요리를 하고 그러는 판에 저 같은 사람이 줌으로 요리한다고 사람들이 봐줄 리가 없었지요. Kore'de çok iyi aşçılar varken ve şu an böyle bir durum çıkmışken o kadar kişi tabii ki bu durumda da kendi idare edebilir deyip bizi tabii ki kovdular. 네. 그러다가 그 일도 결국은 코로나 팬데믹 사태로 사람들이 모이지 않고 저는 딜러로서 일을 할 수도 없었습니다. 그래서 그 일도 실패로 끝났습니다. Tabii ki bu işte korona denen durum sayesinde insanların buluşmasını engelleyip ortamlarda eğlenmesini engellediği için benim durumumu da engelleyip tabii ki bu da başarısızlıkla sonuçlandı. 그때 이상한 일이 있었어요. Ama o zaman garip bir şey oldu. 제가 처음 네트워크 마케팅을 접했던 그 회사에서 형제 라인으로 만났던 아는 지인 동생이 애터미를 한다는 거였어요. Orada benim eskiden yaptığım network şirketinde kendi grupta olmadığım ama başka grupta olan bir arkadaşımın kardeşi Atomi denen bir işi yapıyormuş. 우리는 네트워크에서 실패했던 경험이 있었기 때문에 네트워크 사업은 하고 싶지 않았었는데 그 동생은 제가 실패를 거듭하고 주식 투자, 코인 투자에 실패하는 그 중에도 애터미를 진행하면서 돈을 벌고 있다는 얘기였습니다. Biz network işi yapıp büyük bir başarısızlığa uğradığımız için hepimiz network'ten nefret eden insanlarken o kişi network'ten batmış olsa da başka işleri yaparken batmış olsa da Atomi işini tutkuyla yaptığını öğrendik. 네, 여기 이 배지가 보이시죠? Buradaki rozeti görüyorsunuz değil mi? 오토 판매사 배지예요. 세일즈 마스터 배지인데요. 이 배지를 달고는 저의 지인이 저에게 얘기합니다. 애터미는 다르다고. 다른 네트워크가 전혀 다르다고. Aynı şekilde bu rozete sahip o bizim tanıdığımız kişi bu Otosales Master'lık rozeti. Bu rozete sahip olduğunu Atomi'nin diğer şirketlerden çok çok farklı olduğunu söyledi. 2년 반 동안 저는 귀 닫고 눈 감고 모르는 채 듣지 않았습니다. Ben 2,5 yıl boyunca gözümü kulağımı kapatıp ağzımı kapatıp hiçbir şey yapmadım.
지금 생각해 보면 왜 그랬나 후회가 돼요. Şimdi düşündüğümde niye böyle yaptım çok pişmanım diyorum. 그 동생은 2년 반 동안 애터미에서 약 200만 원 정도의 연금성 sodık을 받고 있다고 했습니다. Ve o kişi bana 2 yıl boyunca burada çabaladığında yıllık gelirinin onunla bilmiyorum ama fazla bir miktarda olduğunu söyledi. 그런데 저는 그 2년 반 동안 한 한국 돈으로 2억 원이라는 큰 돈을 잃었습니다. Ama ben bu kişiyle karşılaştırdığımda o kişi 2 yıl boyunca kazandığı sistem gelirinin kaç katını ben aslında 2 yıl boyunca kaybedip batırmıştım. 너무나 이상하고 궁금했어요. 애터미가 알고 싶어졌습니다. Bu yüzden bu durumları karşılaştırdığımda çok merak ettim ve Atomi'yi öğrenmek istedim. 저는 애터미는 싸구려 제품을 싸게 파는 회사인 줄 착각하고 있었던 거예요. 오해를 했었습니다. Ben Atomi'nin çok kalitesiz ürünleri çok ucuza satan bir şirket olduğunu biliyordum. Çok fazla yanılmıştım. 거기다 한국 원자력 연구원이라는 국가기관이 개입돼서 만들어진 제품을 유통한다는 것도 처음엔 믿기 어려웠습니다. Ama Kore'deki en iyi üretici firmanın ürettiği ürünleri böyle satan bir dağıtım şirketi olduğunu öğrendiğimde inanmak da çok zordu. 그래서 거부했었는데 애터미를 제대로 마음 열고 눈 뜨고 제대로 알아보니 애터미는 정말 제가 찾던 책 속에 있던 네트워크 마케팅 그 이론 그대로를 펼쳐내는 회사였던 것입니다. Ama daha sonra araştırıp gerçekten kalbimi ve beynimi boşaltıp kendim araştırdığımda Atomi'nin gerçekten normal kullandığım ürünlerden çok daha kalite olduğunu ve diğer yaptığım network şirketlerle bir alakası olmadığını kendim onayladım. 아무런 희망도 없었던 제게 애터미는 마지막 생명줄 같은 느낌으로 다가왔습니다. Hiçbir umudu olmayan bana artık Atomi son çare olarak geldi. 그래서 저는 애터미를 알아보고 저의 스폰서가 된 그 아는 동생을 손을 꼭 잡았습니다. Bu yüzden ben Atomi'yi iyi bir şekilde araştırıp bana Atomi'yi gösteren o arkadaşımın kardeşinin elini sürekli tuttum. 혹시 지난번에 이쪽 모두모아 아자그룹에서 강의를 해주신 심정우 본부장님을 기억하고 계시나 모르겠습니다. 그분이 저의 스폰서님이십니다. Yine aynı şekilde bize bir toplantıda sunum yapan bir Star Master vardı. İşte o kişi bahsettiği kişi. Arkadaşının kardeşi olan. 네, 2년 반 동안 거절했던 저를 포기하지 않고 끝끝내 애터미를 초대해 주신 저의 스폰서 심정우 본부장님 덕분에 오늘 저도 이렇게 같은 본부장의 입장으로 이렇게 여러분과 만나뵐 수 있게 되었던 겁니다. 2 yıl boyunca sürekli reddetsem, onu dinlemesem bile peşinden koşup sürekli bir şeyleri anlatıp beni de değiştirmeye çalışan ve daha sonra da onun gibi benim de Star Master olmamı sağlayan sponsor aslında benim. 좋은 품질을 누구도 흉내낼 수 없는 가격으로 공급한다는 것, 유통의 기본을 지킨다는 것, 애터미는 정말 그 어려운 일을 꿋꿋하게 지키고 있는 회사입니다. Atomi çok kaliteli ürünleri herkesin alabileceği fiyatlarla satan ve dağıtım şirketinin ana kuralını yerine getiren ve bu dağıtım ağında çok iyi bir şekilde sağlayan bir şirket. 앞으로는 플랫폼의 시대라고 하는데 플랫폼을 갖거나 만들거나 아니면 가지려면 사야 되거나 만들거나 들어가는 수밖에 없다고 합니다. Artık bu zamanın platform işi yapmaktan başka bir devir olmadığını anladığımızda aslında ya bir platformun içine girmek ya bir platformu yaratmak ya da olmuş bir platformu satın almaktan başka bir çare yok. 그런데 저는 능력도 없고 이제 정말 희망도 없었던 그런 서민이기 때문에 플랫폼을 가질 거라는 생각은 해본 적도 없고 그건 꿈 같은 일, 꿈에도 꾸어보지 못한 그런 일이었습니다. Tabii ki hayallerini ve parasını kaybetmiş benim ne yeteneğim de olmazken ne bir platform kurmayı ne de bir platform satın almayı hiçbir şekilde düşünemezdim. 어떤 대기업이 그렇게 어마어마한 돈을 들여서 만든 플랫폼에 우리 같은 사용자, 유저들을 그 안에 이권을
가져갈 수 있도록 허락해주는 대기업이 있던가요? Peki sizin çok büyük bir holdingin zaten oluşturduğu bu platforma sizin gibi kullanıcılara ücretsiz bir şekilde kullanma gibi bir fırsat verdiğini hiç duydunuz mu? 그런데 애터미는 저희에게 어마어마한 플랫폼을 만들어 놓고 그 큰 플랫폼 안에 저희에게 유저가 사용자가 아닌 같은 동업자로서 저희를 초대해 주었습니다. Ama Atomi denen bu şirket zaten hazır olmuş mükemmel bir platforma sizin gibi kullanıcıları sokup aslında sizin iş ortakları yapıyor. 그러다 보니 저희는 이 애터미가 만들어 놓은 플랫폼 안에 얼마든지 우리의 새로운 플랫폼을 펼치면서 애터미와 연결해서 우리의 큰 소득을 창출해낼 수 있는 그런 시스템 안에 들어와 있는 겁니다. Yani Atomi'nin oluşturduğu bu sisteme kendiniz girip kendiniz sisteminizi oluşturduğunuzda bundan gelir kazandığınız bir iş olarak düşünebilirsiniz. 수많은 온라인 쇼핑몰을 보면서 거기에서 쇼핑하는 사람들과 저희들을 비교하면 저는 자다가 생각해도 웃음이 na옵니다. Normal bir online siteyi kullanan kişilerle bizim sistemimizi kullanan kişileri düşündüğümde bile uyusam hani bu yatarak bilincim olmasa bile gülümsüyorum. 애터미가 만들어 놓은 거대한 시스템 안에서 우리도 우리의 이익을 가져갈 수 있도록 소비자들끼리 조합을 만들어서 얼마든지 펼쳐나갈 수 있는 그런 소비자 연대, 너무나 멋진 일이라는 생각이 듭니다. Atomi'nin oluşturduğu bu dev sisteme katılarak siz de orada tüketici grubunuzu oluşturup büyük gelirler elde edebileceğiniz ve bundan da aslında siz fazla zahmet etmeden çok fazla gelire ulaşabileceğiniz bir yer olarak düşünebilirsiniz. 저는 친구들에게도 얘기합니다. 쇼핑몰에서 쇼핑만 할 수 있도록 그리고 빠른 배송으로 만족해야 하는 소비자들에게 그 거래 이익만을 받아가고 있는 다른 쇼핑몰들과 애터미를 비교해 보라고요. Bu yüzden ben arkadaşlarıma da söylüyorum. Şu an kullandığınız online siteyi zaten yaparken sadece satın aldığınız, daha sonra kargosunu ödediğiniz böyle bir siteyi düşünüp Atomi ile bunu bir karşılaştırın diyorum. 애터미는 소비자가 주인이 되는 그런 세상을 만들어주고 그 만들어진 세상에서 전 세계를 연결해 놓은 그런 시스템으로 우리를 부자가 되는 길로 안내해주고 있습니다. Atomi tüketicisini site sahibi yapıp bu site sahibine dünyanın her yerinde satış yapabilen global bir satışçıya dönüştürüp ve bundan sizin çok fazla gelir sağlamanızı, gelir elde etmenizi sağlayan bir şirket. 개인의 능력에 따라서 누구는 소비자로서 만족하고 누구는 사업자로서, 부업자로서 각자의 노력한 만큼 아니 어쩌면 그거보다도 훨씬 더 큰 가치를 나눠주고 있는 애터미를 생각할 때 저는 제가 전생에 나라를 구했다는 생각이 듭니다. Herkese göre farklı olan, tüketici olduğunda tüketiciyi tatmin eden, bu işi yapan kişi olduğunda isterse ek iş olarak yapsın, isterse uzun ve tam zamanlı olarak yapsın, o kişinin çabasına göre değişen aslında bir iş olarak düşündüğümde sanki dünyanın her yerinde benim bir bağım varmış gibi hissediyorum. 제가 2년 반 동안 애터미를 거부하다가 사업을 시작한 건 2020년 11월 달이었습니다. Ben 2 yıl boyunca Atomi'yi reddettiğim için sürekli olarak aslında duyduğum 2018'de ama işe başladığım 2020'ydi. 먼저 사업을 진행한 스폰서를 믿고 센터의 시스템을 믿고 따라가면 잘 이루어질 거라는 믿음으로 그리고 애터미 회사에 대한 확신으로 사업을 진행한 지 딱 1년 만에 저는 2021년 12월에 이 백조 배지를 받았습니다. Ben de aynı şekilde hem bu işi yapan sponsoruma güvenip daha sonra eğitim merkezi sistemine güvendiğimde ve bu Atomi şirketine güven duyduğumda ve bunları sürekli olarak tekrarladığımda bir yıl sonunda Otosales Master'lık rozetini aldım. 그리고 저와 함께 해주시는 파트너 사장님들과 앞만 보고 열심히 뛰었던 덕분으로 2021년 9월에는 스타 마스터를 달성하였습니다.
Ve benimle birlikte sürekli olarak çalışan partnerlerimle el ele tutuşup böyle çabaladıktan sonra da 2022'nin ilk aylarında da Star Master'lığı aldım. 저만의 능력으로 성공했다고요? 아니요. 저는 정말 능력도 희망도 없었던 그저 그런 서민으로 전락한 상태에서 애터미를 만났었던 사람입니다. Benim bunu çok iyi bir yeteneğim olduğu için mi yaptığımı düşünüyorsunuz? Kesinlikle böyle değil. Ne yeteneği ne de umudu olan ben sadece Atomi denen bu şeye güvenip ona tutunmuştum. 희망이 없을 때 유일한 희망은 희망을 갖는 것이라는 박한길 회장님의 말씀대로 제가 했던 건 희망을 가지고 애터미와 함께 달렸던 것뿐이었던 것 같습니다. Bu yüzden umut olmadığında aslında umuduna da sarılmak diye Park Hang-il'in bir lafı var. Ona inanarak aslında ben de hiç umudum olmadığında umudu kendim yarattım. 그랬더니 이제는 저와 함께 하시는 파트너 사장님들이 하나, 둘, 100조 배지를 달고 계십니다. Böylece bunu sürekli yapmaya devam ettiğinde de benimle çalışan kişiler 1, 5 deyip katlanarak arttılar. 무한 단계를 인정해 주는 덕분에 요즘에는 신규로 오신 새로운 파트너 sa장님들도 지금 튀르키예에 또 새로운 파트너를 만들고 계십니다. Bu sonsuz seviye sayesinde dediğimiz özelliği gerçekten hissedip anladığımdan dolayı şu an benim alt ekiplerimde bulunan yeni üyeler bile Türkiye'den kişiler bulmaya başlıyorlar. 너무나 기적 같은 일입니다. 희망도 없이 좌절을 거듭하던 제가 이제는 글로벌 사업을 꿈꾸는 리더가 되어가고 있는 것입니다. Gerçekten mucize gibi bir iş. Sürekli reddettiğim ama şu anda global bir lider olmayı hedeflediğim bir iş. 여러분들도 꿈이 있으시겠죠? Sizlerin de hayalleri vardır. 여러분들의 꿈은 애터미 안에서 얼마든지 더 크고 더 훌륭하고 더 멋지게 피워내실 수 있을 거라고 생각됩니다. Sizin bu hayallerinizi Atomi içerisinde ne kadar hızlı sürede, ne kadar gerçek ve kolay bir şekilde gerçekleştireceğinizi bir düşünün. 이미 우리에게 그 성공자의 모습을 보여주시고 계시는 수많은 성공자분들이 계시고 그리고 우리 바로 곁에서 함께 뛰어주고 계시는 힘을 실어주고 계시는 정덕문 단장님과 기타 총장님들 이런 분들이 저희와 함께 호흡하고 함께 일을 하는 이런 조직은 그 어디에도 없을 거라고 생각합니다. Zaten çok fazla başarılı olmuş kişilerin yüz ifadelerini hep gördüğümüzde ve şu an sizlere umut vermek için çok iyi bir şekilde çalışan Scrum Master Chon Dong-mun'u da gördüğünüzde ve siz alt ekiplerinizdeki kişiye de umut vermeniz gerektiğini düşündüğünüzde aslında herkesin böyle bir birlik içerisinde olduğu bir işi nerede gördünüz? 제가 이렇게 애터미에 큰 비전을 받고 또 흔들리지는 않는 확신을 가질 수 있었던 또 하나의 이유가 있습니다. Benim Atomi'de böyle emin olmamın ve gerçekten hiçbir şekilde sarsılmadan ilerlememin başka bir sebebi daha var. 저는 오래된 천식 환자였습니다. 기관지가 약해서 호흡곤란이 오고 한 20년 넘는 그런 기관지성 알러지성 천식 환자였습니다. Ben aslında bir hastalıktan dolayı, bir alerji hastalığından dolayı çok kötü etkiye kapılmış ve böylece aslında sadece çok fazla yaşayamayıp çok fazla yaşasa bile 20 yıl yaşamayısı planlanan bir kişiydim. 그랬던 제가 애터미의 해모임을 먹고 정말 많이 호흡이 편안해졌습니다. Ama ben Atomi'nin hemoimini tüketmeye başladıktan sonra gerçekten durumum çok değişti. 그 전에도 여러 가지 건강기능식품으로 좋아져 보려고 노력은 많이 했었는데 마지막 뿌리가 뽑히지는 않는 느낌이었거든요. Bundan önce de çok fazla gıda takviyesiyle böyle iyileşmeyi umup çok fazla bel bağlamışken en sonunda yine hiçbir şey olmayan, hiçbir etkisi olmayan bir sonuçla karşılaşıyordum. 그런데 애터미의 해모임을 먹고는 이제는 그런 호흡곤란이라든가 이런 그런 병은 이제 완전히 편안해졌어요. 저는 지금 59세입니다. 그 어느 때보다 지금이 가장 건강한 때입니다.
Ve hemoimi sağlıklı düzenli bir şekilde tükettikten sonra artık o rahatsızlığım çok rahat bir seviyeye geldi ve beni rahatsız etmiyor. Şu an 59 yaşındayım ve aslında eskiye göre çok çok daha enerjik ve sağlıklıyım. 저는 그렇게 기관지가 약한 환자였고 저희 남편은 또 성인 알러지가 있는 아토피가 있는 사람이었습니다. 그러다 보니 저희 딸아이가 피부가 20대 초반이 들어서면서 피부병이 좀 많이 심했었어요. Bu yüzden aynı şekilde bende bu rahatsızlık olduğu gibi hani hastalıkların adını bilmiyorum ama eşinde de bir rahatsızlık varmış ve bu rahatsızlıktan dolayı aslında ciltleri 20 yaşında bile olsa çok sorunlu durumda gözüküyormuş. 해석을 하시기 어려우실지 모르겠지만 건선이라는 어려운 피부병이었어요. 그 피부병 이름 모르겠지만 이렇게 그냥 피부병이라고 할 겁니다. 네, 피부병이 aynı, 있어요. 그 aynı 피부병에 şekilde. 22살부터 있었던 그 피부병 때문에 저희 딸아이는 너무너무 힘들어했어요. 대학 졸업할 때까지도 굉장히 밝고 쾌활한 아이가 밖에 잘 나가지 않으려고 하고 또 예민해지고 스트레스가 많고 그렇게 힘든 나날을 보냈었습니다. Bizdeki bu rahatsızlıktan dolayı tabii ki kızımızda da böyle bir rahatsızlık olmuştu ve yüzündeki o bir cilt hastalığı ben de bilmiyorum ama çok hani kötü görünen bir cilt hastalığı yüzünden üniversiteden mezun olsa da mezuniyetine gitmeyip insanların içine çıkmayıp çok fazla stres olup çok fazla hassaslaşıyordu. 그랬던 아이가 제가 먹는 해모임을 먹으면 좀 나아지지 않을까 하는 생각으로 해모임을 먹였는데 해모임을 먹고 나서 얼마 되지 않아 조금씩 차도를 보이는 거예요. Aynı şekilde o zaman anne sen bunu tüketiyorsun, hemoim tüketiyorsun iyi geliyor acaba ben de tüketirsem iyi olmaz mı deyip biraz onu tüketmeye başladı ve sonuçları yavaş yavaş ortaya çıkmıştı. 그랬는데 차도를 보이긴 하는데 너무 속도가 더디니까 좋아지는 속도가 더디니까 아이가 지쳐갈 그 무렵쯤 돼서 어떤 성공자님이 동영상에서 말씀하시기를 본인도 건선이라는 그 피부병이 있었는데 그 피부병에 논이하고 해모임을 먹었더니 좋아지더라. 그래서 사업을 시작했다라는 말이 저한테 들렸습니다. Aynı şekilde bunu yavaş yavaş bilmeden tüketirken başka bir konuşmacının kendi konuşmasında böyle aynı cilt hastalığının olduğunu ve o cilt hastalığı olduğu zaman da hemoimi yediğinde bunun iyileştiğini anlattığı bir konuşmayı dinlemiş ve aynı şeyi aslında kızına uygulamış. 애터미의 제품에 강한 신뢰가 있었던 저는 저희 딸아이에게 오메가3, 유산균, 해모임, 노니 등등 아주 다양한 제품을 먹이기 시작했어요. 그리고 나서 6개월이 지났는데요. 저희 아이의 피부가 완전히 좋아졌습니다. Ben Atomi'nin aslında ürünlerinin ne kadar etkili olduğunu biliyordum. Bu yüzden çocuğuma hemoim, omega 3, probiyotik ve diğer gıda takviyelerini düzenli olarak vermeye başladıktan 6 ay sonra kızımın yüzünün çok değiştiğini gördüm. 대학 졸업하고 취업할 생각도 하지 못할 만큼 얼굴과 몸에 피부가 상태가 안 좋았기 때문에 단 한 번도 취직하라는 얘기를 해본 적이 없었어요. Üniversiteden mezun olduktan sonra vücudu ve cildi o kadar kötü olduğu için herhangi bir işe başlama gibi bir düşüncesi olmayıp sadece aslında evde durmak düşüncesi ama daha sonra hiç böyle işe gireceğim bile dememişti. Başvuru yapacağım bile söylememişti. 그랬던 아이가 지난 2월 달에 취업을 했습니다. 이제 자기가 좋아하는 직업을 갖게 됐어요. Ama kızım geçen yıl Şubat ayında işe girdi ve şu an sevdiği bir işi yapıyor. 영어도 잘하고 공부도 잘했던 저희 딸아이, 저는 반드시 조만간 애터미 비즈니스를 시켜서 글로벌 영 리더로 키울 생각입니다. Tabii ki şu an İngilizceyi iyi yapıp işini çok iyi bir şekilde sevse de belirli bir döneme geldikten sonra ona atomiyi öğretip onda global bir lider yapmak istiyorum. 이렇게 저희 가정에도 어려움이 있었고 저에게도 어려움이 있었는데 애터미를 통해서
이런 제품 체험과 이런 사업 확신을 갖게 된 저는 요즘 저희 파트너 사장님들과 함께 사업을 진행하는데요. 너무너무 재미있는 나날을 보내고 있습니다. Ailemiz böyle zor durumdayken ve bir ton rahatsızlığımızdan hepsinden aslında Atomi sayesinde kurtulduktan sonra hem böyle geri elde edebildiğimiz hem de böyle iyi bir yaşam yaşayabildiğimizi alt partnerlerimle böyle alt ekip partnerlerimle sürekli konuşurken bunları söyleyip ve sürekli olarak gülüyorum. Hani ne kadar güldüğümü size anlatamam. 애터미를 만나기 훨씬 이전에 저희는 정확히 말씀드리면 저희가 남편도 실직하기 전에 아주 편안했던 시절에 저희 부부가 가졌던 꿈들이 있었습니다. Aslında Atomi ile tanışmadan çok önce kocam daha batmamışken ve iyi bir şirkette çalışırken bizim böyle çift olarak gerçekleşmesini istediğimiz hayallerimiz vardı. 미래가 어떻게 될지 모르는 나날을 살고 있는 저희는 그 앞날을 내다보지 못했기 때문에 그 미래를 준비하지 못했고 그래서 아주 헛되게 넘어졌었던 시절이 있었죠. Tabii ki geleceğin ne olacağını hiç bilmeyip, tahmin de etmeyip, gelecek için hiçbir hazırlık yapmayan bizler bu olay çıktıktan sonra çok büyük bir düşüşe geçtik. 그때 알았습니다. 한 집안의 가장이 실직을 하면 어떤 일이 일어나는지, 한 가정이 무너지면 그 가족들 전체가 어떻게 어려움에 처하고 어떤 생활을 하게 되는지 저는 밑바닥이 아닌 지하 10층까지 내려갔던 기억이 있습니다. O zaman anladım aslında gelecekte ne olacağını hiç kimsenin bilemediği bir olayla her şeyin mahvolduğu, mutlu bir ailenin, gülümseyen bir ailenin bir olayla yerle bir olduğunu aslında bunu anlamam demek hani yeterli kalmaz. Bunu aslında iliklerime kadar hissettim diye. 그때 넘어지기 전에는 몰랐던 그 꿈, 그 전에는 동네에 할머니와 사는 아이들, 그런 가정들의 아이들을 돌보는 그런 센터를 마련하는 게 저희들의 꿈이었던 때가 있었습니다. O zamanlarda aslında düşündüğümde hani paramız olduğunda hayalini kurduğumuz şey böyle ailesi olmayan ve böyle annesi babası olmadığı için hani dedesinin, babaannesinin baktığı çocukları büyütecek bir yer açmak bizim hayalimizdi. 그런데 저희들이 실직을 하고 가정이 어려워지고 나니까 꿈 그런 것들은 온데간도 없이 그저 하루하루 살기가 급급해졌습니다. Ama böyle hayaller kuran bizler battıktan sonra böyle hayalleri bırakın her gün yaşamanın ne kadar zor olduğunu hissetmiştik. 그랬던 저희에게 애터미 덕분에 다시 새로운 꿈이 생겼는데요. Ama bizlerin Atomi sayesinde yeni hayalleri ortaya çıktı. 어려운 이웃을 돌보는 선한 부자가 되어서 실직한 가장들을 위한 자립센터도 마련하고요. Şu an çok iyi bir şekilde zengin olduktan sonra bu yetimler için açmak istediğimiz kurumu da kurduk. 병에 시달리면서 고통받는 환자들 가족들을 돌보고 그러는 선한 부자, 나눔을 실천하는 사람, 그런 사람들의 모임을 만드는 큰 센터를 만드는 게 저희의 꿈입니다. Aynı şekilde bundan sonra da aslında hastalıklardan vesaire ya da ailelerindeki zorluklardan dolayı yaşayamayan kişilerin ve mutlu bir şekilde yaşadığı bir böyle merkez kurmak da bizim diğer bir hayalimiz. 애터미가 있어서 애터미 안에서 함께 사업하는 파트너 사장님들과 또 스폰서님들과 함께 애터미 안에서 큰 부자가 되는 그 이후에 우리가 무엇을 할 수 있을까요? 그 큰 부자가 된 우리들이 함께 선한 영향력을 펼치면서 함께 연대해서 주위를 돌보고 지구촌을 거느리며 지구촌을 곳곳을 살피는 어려움을 도와주는 그런 선한 부자 조합을 만드는 게 저희의 또 새로운 꿈입니다. 가능하겠지요?
Bu atom işi yapan bizler için benim ve sponsorlarımın aslında hepsinin hayali çok büyük zenginler olmak. Bunun sebebi ise zengin olmanın yanı sıra insanlara yardım edebilen, parası olduğu için aslında hiçbir sıkıntı etmeden dar durumdaki insanlara koşabilen, yani böyle paylaşmayı seven bir zengin olmak aslında bizim ortak amacımız. Hep beraber sponsorlarla ve partnerlerle bunu yaptığımızda ancak ortak amaç için aslında çalışıp zengin olmak istiyoruz. Çok etkileyici değil mi sizin için? 시작은 애터미 안에서 30만 대 30만 포인트를 달성해서 첫 번째로 받는 수당이 그 시작일 것 같습니다. Atomi'deki başlangıcın 300.000 PV ile 300.000 PV eşleşerek aldığınız komisyon olarak düşünebilirsiniz. 첫 수당을 받고 그 다음 달에도 그 수당을 다시 받을 수 있다면 또 그 다음 달에도 그만큼의 30대 30만큼의 수당이 또 30대 30의 수당이 2번 또 3번 이렇게 되면 우리는 애터미의 연금 수익자가 되는 것입니다. Artık bir kez komisyon aldıktan sonra diğer ay 2 tane almaya, daha sonra 3 tane almaya böyle çalıştığınızda ve bunu sürekli olarak devam ettirdiğinizde işte Atomi'deki sistem gelirinizi oluşturmaya başladığınız anlamına geliyor. 한번 만들어진 소비자 조합은 품질이 좋고 가격이 싸기 때문에 애터미의 제품을 쓰던 사람은 다른 제품을 사용할 수가 없겠지요. 다시 자발적인 재구매를 하잖아요. Eğer bir kişiyi bir kez bile tüketici yapıp o kişiye Atomi ürünlerini kullanma fırsatı verdiyseniz artık o kişi zaten başka ürünleri kullanamayıp düzenli olarak siz demeseniz bile kendiliğinden bu ürünleri alacaktır. 그 덕분에 한 번 수당이 들어오고 그 수당이 이어진다면 그것은 애터미에서 연금 수익자가 된 것이고 크기에 상관없이 작은 연금이 점점 커지는 그래서 우리는 그 연금 수익자로서 한 사람 한 saram을 또 연금 수익자가 되도록 도와주면서 함께 가는 사업인 것 같습니다. O yüzden böyle başladığınızda ve o kişi yani sürekli bunu aldığınızda siz ilk komisyon aldığınız ama daha sonrasında bu komisyondan giderek arttığı birden aslında zengin değil de yavaş yavaş sistem gelirinizi oluşturduğunuz daha sonra da aynı şekilde sizin alt ekiplerinize de sistem geliri oluşturmasını istediğiniz oluşturmak istediğiniz kişilerle aslında yaptığınız bir iş olarak düşünebilirsiniz. 저는 저희 파트너 사장님들과 함께 모두가 백조 배지를 달고 그 백조 배지의 크기를 키워가는 그런 팀을 만들려고 합니다. O yüzden ben de partnerlerimle neresi olursa olsun beraber gezip beraber aslında çalışıp onlar için de böyle büyük bir grup oluşturmak istiyorum. 정덕문 단장님께서 가슴에 턱 달고 계시는 빨간 보석이 달려있는 백조 그 배지는 이제 곧 파란 보석으로 바뀌겠죠. 저희의 꿈도 함께 단장님의 꿈과 함께 저희의 꿈도 그렇게 키워나가려고 합니다. Bu yüzden aynı şekilde nasıl bir satıcı bir tane ürünü sattığındaki o yüzündeki gülümsemeyle aslında biz hep beraber aynı gülümsemeyle hareket ediyoruz. Chromaster Chondongmun'un da söylediği gibi aslında hep onun gülümsemesi ve en parlak gülümsemeyi hepimizin yüzünde görmek için çalışıyoruz. 애터미를 만나서 아침부터 밤까지 아니 잠자는 순간에도 돈이 들어오는 사람이 되었습니다. Ben Atomi'ye başladıktan sonra sabahtan akşama kadar hatta uyuduğum zamanda bile para kazandığım bir işe sahip oldum. 이제 저는 성공의 길에 막 올라섰습니다. Artık ben de başarı yolunda bir yere iyi bir şekilde ulaştım. 이 길에 저희 파트너 사장님들도 반드시 올라올 수 있도록 함께 손을 잡고 함께 뛸 것입니다. Aynı şekilde partnerlerimin de bu başarı seviyesine ulaşabilmesi için beraber işbirliği yapıp beraber ilerliyoruz. 애터미에는 좋은 시스템과 그 시스템을 운영하는 좋은 리더들이 있기 때문에 충분히 가능하다고 생각합니다. 제가 그렇게 됐으니까요. Atomi iyi bir şirket olduğundan ve bu iyi bir sistem olduğundan ve bu sistemi yöneten iyi liderler olduğundan dolayı zaten başarının mümkün olduğunu düşünüyorum. Çünkü bana aynısı oldu.
그리고 여러분들이 부러울 때도 있습니다. Tabii ki hani sizin utandığınız durumlar da vardır. 정덕문 단장님과 함께 정용우 본부장님 그런 리더분들과 함께 가까이서 비즈니스를 펼치시는 여러분들 한국에서도 많이 부러워하고 있습니다. Crow Master, Chondongmun'la beraber Star Master'cunun grubu olduğunuzdan dolayı aslında Kore'de çok fazla kıskanılıyorsunuz. 네, 저희는 그 지구편 반대쪽에 있어도 이렇게 애터미로 하나 돼서 이렇게 처음 뵙는 분들이지만 서로 소통하고 이렇게 함께 이야기 나누고 사업의 비전을 나눌 수 있는 이 시스템이 너무나 대단하고 너무나 멋지다는 생각을 하게 됐습니다. Kötü bir olay ortaya çıktıktan sonra yine de böyle beraber yüzümüzü görüp bir şeyler paylaşabildiğimiz ve bu sistemin içerisinde aslında aynı şey için birleştiğimiz ve birbirimizi böyle hani gördüğümüz bu ortamın oluşması çok güzel. 네. 그리고 얼마 전에 있었던 튀르키예의 슬픈 소식도 저희는 함께 마음 아파하고 있습니다. 여러분들의 힘을 내시길 여러분들이 좀 더 힘을 내시고 그 아픔을 하루빨리 잊을 수 있게 그렇게 저희도 함께 기원하겠습니다. Aynı şekilde Türkiye'de ortaya çıkan olay yüzünden, bu deprem felaketi yüzünden aslında sizlerin canı acıdığı kadar bizlerin de burada canımız acıdı. Sizlerin acısını biz de paylaştık. Bu yüzden size daha hızlı aslında umutlanıp daha iyi bir şekilde bu günleri atlatabileceğiniz ve umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyeceğiniz günlerin gelmesini umuyorum. 부족한 제 얘기를 지금까지 들어주셔서 감사합니다. Teşekkür ederim. Eksik olsa da hazırladığım bu konuşmayı dinlediğiniz için çok teşekkür ederim dedi. 감사합니다, 본부장님. 호시작하겐. Hoşça kalın. 네, 맞나 모르겠어요. 감사합니다. 맞아요. 원장님. 알라 이스말라다크. 감사합니다. 감사합니다. 하린아, 내가 그럼 마지막에 조금 얘기하고 그래. 시간이 오케이. 예, 마치겠습니다. 감사합니다. 네, 감사합니다, 본부장님. 감사합니다. 어렵게 너무 통역을 잘해주셔서 너무 감사합니다. 아닙니다. 네, 감사합니다. 혹시 여러분 여러분 오늘 강의해 주신 분은 일단 저희 한국에서 이제 굉장히 큰 센터에서 정말 큰 이제 멤버십을 자랑하고 계시는 엄청 큰 그런 그룹의 센터에서 ize 오늘 강의를 해주셨는데 굉장히 모시기 힘들었는데 이렇게 na와주셔서 너무 감사하고요 일단은. Aslında bu kişi yine bizim grubumuzda yer alan bir sponsor ve çok büyük bir eğitim merkezini çok büyük bir grupla yönetiyor. Biz eğitim merkezine kadar yönetmenin zor olduğunu biliyor. Hani burada olan kişiler biliyorlardı ama o çok büyük bir gruba sahip ve çok kocaman bir eğitim merkezini aslında yürütüyor. Buraya şu an zaman ayırması da zor olmasına rağmen bize zaman ayırdı. 제가 얼마 전에 터키 법인장님이랑 얘기를 했는데 이제 그런 얘기를 하시더라고요. 가지안텝 지역에서 거기도 이제 지진 피해 지역이잖아요. 근데 거기서 오토세이즈 마스터 분 한 분 계셨대요. 근데 그분이 이제 다이아이신데 오토세이즈인데 그분이 사실 이번에 지진으로 모든 걸 잃으셨대요. 그분도 집도 다 무너지고 없어지고 다 그랬대요. Ben bir süre önce Atomi Genel Müdürü'nden bir şey duydum. Deprem bölgesinden biri olan Gaziantep'te bir kişi var. O kişi Diamond Master ama Otosales Master. Ama o kişi de bu depremden dolayı evini yani bütün mal varlığını kaybetmiş biri. 네, 근데 사실 진짜 이번에 지진 피해 난 지역에 계신 분들 진짜 집도 없어지고 아예 그냥 그렇게 모든 걸 잃어버리신 분들이 너무나도 많잖아요. 그분뿐만 아니라 우리 그룹에도 정말 많잖아요. Sadece o kişi için değil, evini, her şeyini, mal varlığını kaybeden çok fazla kişi var. Aynı şekilde bizim grubumuzda da böyle olan kişiler var. 근데 그분이 하나 이제 안 잃은 거는 본인 일단은 목숨도 산 거고 그리고 가족들도 목숨도 산 거고 일단 정말 그거는 다행인 거잖아요, 사실.
Ama o kişi için şükretmesi gereken şey ise kendinin ve ailesinin şu an sağlığının yerinde ve yaşıyor olması. 근데 그분이 또 다행인 건 애터미를 하셔가지고 이제 이렇게 다 무너져도 사실 애터미라는 이 시스템은 무너지지 않았다는 거잖아요. Ama ve o kişinin en fazla şükrettiği şey ise Atomi işini yaptığı. Çünkü her şey yakılıp hani dağılsa da Atomi denen iş duruyor. 그래서 그 돈이 있잖아요. 예전이랑 그 지진 나기 전이랑 지금이랑 차이가 거의 없으시대요. O yüzden şu an onun kazandığı paranın depremden önce veya depremden sonrasında bir farkı yok. 그러니까 결국에는 이 시스템 소득을 만들어놔야지 내가 진짜 내일이라도 갑자기 교통사고가 나서 죽거나 아니면은 뭐 지진이 na서 뭐 진짜 내 가게가 무너지거나 뭐 집이 무너지거나 하더라도 애터미를 해놓으면은 걱정이 없다는 거거든요. Bu yüzden bu gerçeği tekrar öğrenmiş olduk. Sistem geliri oluşturmanın ne kadar önemli olduğu, yarın deprem olsa da veya başka bir felaketle karşılaşsak da aslında sarsılmayan bir gelir elde etmek hem kendiniz için hem aileniz için ne kadar önemli bunu anlamış olduk. 오늘 강의해주신 본부장님도 그 제가 강의 잘 들어보니까 진짜 하루아침에 갑자기 이렇게 그 직장을 이렇게 잃고 이런 거를 사실 누가 갑자기 상상을 하겠어요. Bugün bize eğitim veren kişisel master da aynı şekilde çok iyi bir şekilde yaşarken bir sabah her şeyini kaybetmiş bir durumda uyandı. Bunu zaten kim hayal edebilir yarın böyle olacak diye. 그러니까 그런 우리가 진짜 앞일을 우리가 인간이 예측할 수 없기 때문에 우리는 반드시 보험으로 어떤 거를 해야 되는데 그게 이제 저희는 이제 애터미를 만난 거죠. İnsanoğlunun tahmin edemeyeceği bu felaketlere bir şekilde hazırlanıp aslında sigorta gibi onu tutmamız gerekiyor. Ve biz de tüketmemiz gereken şey atomiyle karşılaşmamız. 그래서 예전에는 사실 저도 이제 그렇게 막 애터미에 대해서 확신이 많이 없었을 때는 사람들한테 그냥 애터미라는 옵션이 있다 막 선택을 해라라는 식으로 얘기를 했는데 지금은 이제 어느 정도 애터미에서 경험을 ha고 확신을 얻고 나서부터는 사람들한테 얘기를 할 때 애터미만한 게 없으니까 반드시 하라고 이렇게 얘기를 하고요. Eskiden atomiye karşı bir %100 hani güvenim, inancım olmadığından dolayı sadece insanlara bir seçenek olarak sunuyordum. Ben böyle bir şey de var. Bunu da yapmak istersen diye. Ama son zamanlarda karşılaştığımız şeyler ve benim öğrendiğim şeylerle artık insanlara atomiden başka bir şey yok. O yüzden başka bir seçenek yok. O yüzden bunu yapmak zorundasın diye. Bunu bildiğimi düşünerek aktarıyorum. 네, 그렇잖아요. 확실히 이만큼 확실한 그런 보험이 없잖아요. Çünkü bu kadar garantili bir sigortanız yok. 이거는 뭐 지진이 온다고 해가지고 이런 애텀이라는 시스템이 없어지는 건 아니잖아요. Çünkü bir depremden dolayı atomi denen bu sistem yıkılmıyor. 네, 그래서 많은 분들이 진짜 애터미를 통해 가지고 시스템 소득을 만들어서 안정적으로 이런 소득을 얻을 수 있는 그런 구조를 꼭 만드셨으면 하고요. Bu yüzden siz de atomi denen bu iş sayesinde sistem gelirinizi oluşturacağınız ve güvenli bir gelir siz ne olursa olsun alabileceğiniz bir ortam yaratmanızı umuyorum. 네, 그리고 오늘이 이제 여성의 날이잖아요. Ve bugün Kadınlar Günü. Dünya 네, 그래서 정말 그 여성의 날을 또 이제 기념하기 위해서 저희가 원래 오늘은 어떻게 보면 이제 원래 저희가 항상 하는 게 있잖아요. 그 줌 미팅 처음부터 끝까지 참석하신 분 중에서 이제 카메라 켜신 분들한테 젤 마스크 원래 2개 드리는 행사를 원래 하고 있었는데 Kadınlar Günü için de aslında bugün normalde yaptığımız kameranın başından sonuna kadar toplantının başından sonuna kadar katılan kişilere, kamerası açık katılan kişilerden 2 kişiye marinajel maske veriyorduk ya. 네, Onu. 근데 오늘은 이제 그 특별히 5분한테 그 앰플 이제 드리는 걸로 바꿨거든요. 그래서 이따 네, 제가 이제 그 스크린샷 해서 결과를 공유 드릴게요. Bugün özel olarak da marinajel maske yerine toplantıya kamerası açık katılan 5 kişiye absolut ampul verilecek, mavi ampul. Cun'un da toplantı bittikten sonra sonuçları ekran görüntüsü şeklinde grupta paylaşacak. 네, 많은 그 여성분들한테 항상 감사하고 결국에는 저는 이제 항상 애터미 하면서 느끼는 게 참 여성분들이 참 대단하다고 참 느껴요. Bu yüzden hani kadınlara gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Çok fazla emekleriniz var ve ben atomiyi yaptığımda bunu daha çok hissettim diyor. Çok çalışkansınız. 오늘 이런 날을 기념해서 여러분 어머니나 이렇게 남자분들 어머니나 와이프한테 전화해가지고 더 사랑한다고 감사하다고 얘기해주면 좋을 것 같고요.
O yüzden bugünün anısına annenize ve çevrenizdeki kadınlara hem teşekkür edip hem de onları hani sevindirebilirsiniz. Erkekler de aynı şekilde eşini ve annelerini arayabilirler. 네, 결국에는 보니까 이 애터미에서 제가 또 보니까 여자분들이 너무 잘하시잖아요, 사실. 그래서 성공자들이 다 여자인 이유들이 있더라고요. 워낙 섬세하시고 다 그러니까. Bu kadınlar aslında Atomi'yi de çok iyi bir şekilde yaptıklarından dolayı başaran hani başarılı olan insanların çoğunun neden kadın olduğunu çok çok daha iyi anlıyor. 네, 그래서 오늘 줌 미팅은 끝났고 저희가 이제 짧게 공지를 하자면은 저희가 원래 그 한국 투어 프로모션이 있잖아요. 터키 법인에서 그 한국 보내주는 거 그 프로모션에 이제 바뀐 내용이 이제 그 여행비를 30% 터키 본사에서 지원을 해준대요. 티켓 그 항공권 가격을요. Ve son olarak duyurmamız gereken şey de bu deprem felaketinden önce düzenlenen Kore seyahati için aynı şekilde Kore turu için yapılan bir promosyon vardı. Onun da şartları değişti. Normalde giden kişi uçak biletlerinin hepsini kendisi alması gerekiyordu ama şu an %30'u yine şirket tarafından karşılanıyor. yanlış anlamadıysam %70 원래 30%는 가는 사람 줄 거지. 30%는 회사 주는 거야. 30% 회사에서 작년처럼. %30'unu şirket karşılıyor. 그래서 원래는 작년만 하는 거였는데 올해는 제가 볼 때는 그 지진 피해 때문에 터키 본사에서 최대한 많이 이렇게 저희 터키 멤버들 어떻게 해서든 더 많은 혜택 주려고 그렇게 하시는 것 같아요. Normalde aslında hepsini giden kişinin karşılanması bekleniyordu ama bu deprem felaketinden dolayı genel merkezde kendi üyelerine yardım etmek için promosyonu bu şekilde değiştirdi. 네, 그리고 3월 16일부터는 이제 10만 키트랑 30만 키트가 나와요, 오랜만에. Ve Mart'ın 16'sından itibaren de uzun zaman sonra 300.000 PV'lik kitler ve 100.000 PV'lik kitler çıkıyor. 아마 포인트만 업그레이드 해가지고 나오는 거일 텐데 그래도 이 판매되는 모든 금액을 다 지진 피해 이제 그 입었던 그분들한테 이제 돌아갈 수 있도록 기부를 한대요 또. Tabii ki PV'ler hani PV olarak düşündüğümüzde bizim için iyi ama bu kitlerden elde edilecek gelirlerin tamamı yine deprem bölgelerindeki insanlar için harcanacak. 네, 그래서 아마 이제 터키 본사에서 아마 공지를 할 건데 그런 키트가 있으니까 여러분들 3월 16일부터 많은 이렇게 네, 좀 쇼핑몰 들어가서 한번 더 보시고 그렇게 하시는 게 좋을 것 같고요. Tabii ki bunun genel duyurusunu şirkette yapacaktır ama siz de ayın 16'sına itibaren hani sayfaya girdiğinizde kitleyi siz de inceleyebilirsiniz. 네, 그러면은 오늘 줌 미팅은 이걸로 끝내겠습니다. Ve bugünkü toplantıyı da bu duyuruyla bitiriyoruz.